Khatkhati police station angkang kedam tang bo signifying korahini inut selbisten ikapua bangphu raikom saikhi kenep kang nanga berta longpon berta kelonga tengke Khatkhati police station along kedam tang surihini ra krekethom Ningkan case number 104/2013 lapen case number 123/2015 Ningkan hut phongni mate banghini aphan pran karmut murder case along amen ki dodun lahorijan sande bazar adung nutun basti adung lapen Karlitang Abdul Hussain asopo Muhammad Nur Hussain Cheparjan Muhammad Kabir Hussain pusi pangthekpon Raikom saikhi along kachingnang chek Muhammad Nur Hussain Cheparjan Kabir Hussain abang kedamtang surihini ra krekethom Ningkan pen surihini ra krepho Ningkan hut pran karmut along kachirabdun kedoko kajok murder case pen raikom saikhi along pen kachepatujoi ji aphanpura kachepatujoi si amen akur anta chelar phitlo non kenep raikom saikhi hemkang sam kedo nang pen jokchi ji minipura selbesten ika arta Ningkan plikebraisi lapen apo amen kache tok satami karlitang alabet ikapu chelar etsi bokajan ps angkang japrajan tin basti IB adung alongsi dothak bomlo bonta police atom Muhammad Nur Hussain penan par kiri munagajok Ningkan krekethom angbong joy pen kiri katar lepa sai dengsi ington tederlo selbesten ika henlo pran karmut sarpo Muhammad Nur Hussain lopu pangthek pamisi Ningkan krekethom aphisetami pran karmut sarpo Muhammad Nur Hussain aphan nep ingnang ponlo raikom saikhi atum lakle pin pen neplong beknang ji pukimon e penajok Ningkan krekethom pen kiri kachepaduka thea bangke Muhammad Nur Hussain aphan nepon longlo Muhammad Nur Hussain aphan Khatkhati police station along biponsi karbianglong dipo district and session judge athengno hodaipon popusi Khatkhati OC nitul saikhi pen pachini pon news report KTV news